dearhí nachhfuil se carcaúach an amna tá siadí Matatu burhaí rudigan tá sé is bhach ééis go le fáile amach an rudig an gorá ag dearhí beidir nach chuirde é sin ará a bhfuil go léitiad. Ní hiigem sa gépar an chuibe ceap besting príomh a chalóna beart rudí chuine rún a freisin, you know. Ma dhéanaan duine sin níl éon muí nach gona na tad mar sin, so ní cheart nó. Hébrad tá de fón agus letain buich leataine agus ní ceart a géanana go gará. Ní le bheith ná ní sam mór an faoi textna is a chééis sin beirte dágalaice só príomhaideach. Ó nó ní nach sinna. No ní nach sinna mar tarn te sin achran eisteach agus béidir go ná noch leidirteach sa scéal Newmacum mat ceap mat tá caiín teá le deanú a sin. Dóilm rélig bhfuil sé ceart do textna dútha léh. Sin ráid is rud príomhaideach é thumse ach tá bhuail amsa agus ní léhín textna aige ach dá léhín mé deanú nach mé aonrad an le feiceáil. Brahann sé ar a ggóhéic is choilíon mar sin mar brahann sé a gaiilín freisin má tá caiidir bheith le a chailín agus tá go leor muína daointe ní bheith ort i de seiceáil ach má hála eachtar hána bhfuil ar nós sean bhuachail á téacsal nó chonig túid ag níom lábh le chéile. Tá mé cheap a ghúil se cear go leor le bheith fírineach. Ní heapan go se cear go leor, mé heapan go bhfuil nach danig se lomsa a léach sé mo chuidsa agus cinál má tú goilmach le ina becear go machtain an idir throst. No ní ceapané mar ní bheith mé hen sásta go mar sí léh mo chud sex nach nudit. Ach ní len rún am so tá chuil rutáir ní I suppose so.